Koktisalo Demsora Kochusora ni candidate Bipin Debbarma ni manjakmungo Koilasohor ni Golokpur School Ground o khlaijak kaisa lukuthum panda. O panda ni bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 7 family ni 26 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha candidate Bipin Debbarma tei BJP Janjati Morcha ni achukphang Samir Orang. A salni lukuthum pandao Demsora Kochusora ni batainai Bipin Debbarmano karwibo manjakha Janajati Morcha ni achukphang Samir Orang, BJP Unakoti Hangkor Committee ni achukphang Bimal Kar, BJP Chandipur Mondol achukphang Pintu Ghosh, BJP ni ojama Paritosh Debbarma, Kartik Debbarma, Joseph Darlong, BJP ni ojamajwk Sampa Das Palno khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino Tipra Motha bodol yakarwi 7 family ni 26 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha BJP ni candidate Bipin Debbarma tei achukphang Samir Orang. Pandani paithago kok sakha Demsora Kochusora ni candidate Bipin Debbarma tei achukphang Samir Orang. माता की! तोलामाला भारत माता की! নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডক্টর মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। টিঙ্কু রায় জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। টিঙ্কু রায় জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। तोलामाला भारत माता की! জয়। तोलामाला भारत माता की! জয়। तोलामाला भारत माता की! জয়। Hambai, tini Chandipur Bidhan Sabha ni bisingo matro oro jaga o chwng duita VC no twinai kaisa borok bai o jaga sobha khlaikha je phainai bwskang nirbachon no hai kama 12 tarikh ni je chongmari no naharwi. To kaham no prai chini sat poribar ni 26 voter tini BJP o jogdan rikha Tipra Motha dol yakarwi. To bono chwng khabai khubai lamsogwi naharo. O jaga phai sokphaijak chini Bharatiya Janata Janajati Morcha ni National President Samir Urangji. Obo hai kainai kwbangma thaio jebhabe Demsora Kochusora o norok nukkhana jagai jagai joining wngwi tongo. Karon borok saimankha je o elakani bisoyo thangnai 5 bosoro o elaka o kono kichu khaijakliya ebong jonogon hotasa. Ang tini bo yango Chandipurni chini jara cha bagani tongnai chini jara adibasi rokno tei o jagani chini jara bishesh khai chini jara muya chanai borok chanai elaka rogo chwng thangwi naimani samung kono jaga khlaijakya, aboni bagwi tak borok hotasa wngwi aste aste dine dine BJP o jogdan rikha. चुनावी सभा हुई है। इस चुनावी सभा में आसपास के समाज के सभी वर्गों ने यहाँ पर एकजुटता दिखाया, संकल्प लिया है कि इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी का प्रार्थी को हम लोग जिताने वाले हैं। और यहाँ सात परिवार के 26 लोगों ने यहाँ पर आज योगदान दिया है और यह संकेत किया है कि हम सारे लोग, अगल बगल के लोग इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ करके हम लोग जो है यहाँ एडीसी का सरकार बनाएंगे। इसलिए कि केंद्र में जो है नरेंद्र मोदी जी और इस राज्य में डॉक्टर मानिक साहा जी, नहीं तो एडीसी में क्यों दूसरा लोग रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी का ही यहाँ सरकार रहेगी और हमारा विकास तभी होगा, ऐसा संकल्प लेकर के सीधे योगदान कर रहे हैं। A salni pandao kwbangkuk lukurokno phaiwi manjakmani mokolo kwlaikha. Koilasohorni simi Amit Uttam tei Tinani Kokthum, Chini Khorang.